Dyma lle mae taith eogiaid a brithyll môr afon Clywedog fel arfer yn dod i ben. Pam? Am fod argau bont uchel ger Rhuthun, wel, yn syml, yn rhy uchel. Wel, o blaen, oedd y rhaeadr a fydda bod tua 2 waith maint be oedd o rwan. Chi'n gallu gweld o am fod ni wedi adeiladu'r steps i fyny, ond maen nhw'n gallu neidio fyny tua wyrach 4 troed feddwl beth allu, ond oedd o jyst yn rhy uchel i nhw gael pasio. Felly, i ddatrys y broblem, mae yna dwnnel wedi cael ei adeiladu ar gyfer y pysgod. Yn fras, mi fydd yr eogiad yn neidio o un gris i'r llall, ac yna, fel rhywbeth o ffordd osgoi breifat i bysgod, mi fyddan nhw'n nofio drwy'r twnnel yma i fyny i'r ochr arall, a hynny am y tro cyntaf ers canrif heb rwystyr. Ar gost o 300,000 o bunna, Llywodraeth y Cynulliad sydd wedi rhoi'r arian i dalu am y cynllun yn benna, ac mae'n rhan o fenter Pysgota Cymru sy'n ceisio gwella pysgodfeydd ledled y wlad.